Ah, tu ah. Oke, guys. Oke. Ah, kita lagi menunggu Grab, guys. Menunggu Grab. Tujuan Padang Balang, balik dari Pasar Pagi, Pasar Tani, Danau Kota. Keadaan di Danau Kota pagi ini agak cerah, cuaca cerah. Di dekat sini ada dulu, ada Uptown Danau Kota sini. Semua tempat meniaga sini. Meniaga orang. Ni dekat Shell, ni Shell Danau Kota. Berarti ndak ado bos tadi tu, nak? Ndak ado, ndak ado. Ndak ado bos tu kan? Tu, tu banyak. Patang besok kan, ya. Patang besok. Kami tadi interview nak cari kerja sebagai tukang masak di restoran Mambo Bar, Danau Kota. Semoga adik-adik ni dapat kerja, semoga banyak rezeki, panjang umur, capek babini. Amin. Capek. Bara umua kini tu? 19, Pak. 19. 19. Kalau urang gata, capek bini nyo. Kalau gata nyo. Capek bini, Pak, pitih tu dapek bini tu jadi, Pak. Pokok pariuak tagantuang di baliau, karajo lah ado lah, yo. Iyo. Iyo. Yo, cari karajo lo nan, cari karajo tatap lo. Bini tu dapek ni tu. Dapek babini, sak tingga, Pak. Lai lah. Malu dah urang Minang lah bini. Iyo, dapek lah, maksud Iyo. Pak. Dapek ni. Urang awak ko ni cadiak. Sabanta karajo 3 bulan, 5 bulan, udah tu lah jadi toke lah. Buka sendiri, ya kan? Pandai masak tom yam, pandai masak nasi goreng kampuang. Udah tu beko ado bos, nyo ado modal kan. Ah, diajak awak kongsi, kan bos ado. Ya, betul tak? Yo. Ah. Awaknyo. Awak ado kapandaian, nyo ndak ado kapandaian dah. Nyo pitih ado, ado kan, nyo modal ado nyo. Ha. Itulah caritonyo. Di Kelang tu, Bang, model-model iko, yo? Iyo. Oh, iyo. Oh. Suasana Danau Kota, guys. Siang hari. Biasanya orang dekat Danau Kota ni malam, tapi kita datang siang. Siang sebab nak cari, tengok keadaan dekat sini macam mana, orang peniaga dekat sini, dekat Danau Kota ni. Ni ramai, guys, tempat orang meniaga, meniaga malam sampai pagi dekat Danau Kota. Yo. Ah, tu kek Wangsa Maju tu anu. Wangsa Maju tu Danau Kota namo tu. Mangaleh situ sado dompet, tali pinggang, sarawa, baju. Di malam. Maghrib sampai subuh. Nah, siang. Biasa kita datang malam dekat sini, tapi hari ni siang pula. Macam mana siang kat sini? Bazar Wangsa Maju namanya. Bazar Wangsa Maju. Ha, ni Danau Kota, Uptown Danau Kota. Suasana pagi. Pagi jam 11 pagi. Kita ronda-ronda dekat Danau Kota, ronde-ronde dekat Danau Kota. Situ banyak lah bazar eh. Tu banyak lah urang aleh. Macam dia pasar pagi, dia nak. Oh, pasar pagi Pama rupanya ni. Pasar Tani. Pasar Tani. Awal tutup, bang, eh? Awal tutup, eh? Bukan. Ada lagi. Ada lagi. Pasar pagi. Pasar pagi Pama, pertanian dan ekonomi. Pasar pagi, Pasar Pama. Pasar Tani lah ni. Pasar Tani, oh. Pasar Tani biaso, timun, durian, ko ndak ado lah. Pisang kan. Ko masakan lah masaknyo, nak? Ah, ko lah ado, ado. Ah, ni. Bunga-bunga pun ada, guys. Oh, cantiknya bunga. Tengok, Ji. Durian. Musang King. Musang King, ah? Musang King, Kak? Bukan, udang merah. Udang merah. Berapa, Kak, sabatang? 60. Oh. Ni Pahang punya. Pahang punya, eh? Udang merah, eh, yang udang merah, eh. Ini bunga, ada durian. Petai ada. Pisang tanduk pun ada. Pisang tanduk. Gadang pisangnyo. Pisang tanduk. Ah, jariang ada. Ah, nak cari kalawi lah. Bang, buah kalawi tahu tak? Buah kalawi. Halo? Dia macam sukondo, tapi ada duri. Ada biji isi dia. Tak ada, tak tahu. Kalawi nama dia, Bang. Kalau di internet saya tengok, sukun biji. Ha. Sedap dimasak lemak. Tak ada. Tak ada, guys. Sayur kampung. Sayur kampung. Tak tahu lah, Pak, masuk ada pasar pagi sekarang. Ya, biasa nak tahu lah. Nah, semua ada, guys. Pasar Tani, Danau Kota, Nenas. Ah, aku bali cik, yang mana cik tu? Nenas ni. Bang, nenas satu berapa? Hah? Tujuh. Biasa 5 ringgit ni. Biasa 5 ringgit. Tujuh. Ah, Pasar Tani. Ikan pun ada. Ikan. Ikan. Ah, ikan. Ikan sotong. Sotong, ikan. Semua ada, guys. Ikan. Ikan talapia. Danau Kuta. Ah, nak ikan mana dia? Ikan. Ikan, ikan. Dulu urang siko ngaleh ko. Ngaleh malam. Danau tu pindah ka situ, dulu siko. Wah, besar ikan ni. Ayam, daging, semua ada. Ikan, daging. Tapi tak ramai, tadi ramai. Sekarang dah jam 11, 11 lebih. Tak ramai. Ko jawi mah. Jawi. Ya. Tah mangal tu siko datang ni. Ah, dah selesai sudah, guys. Ini buah, buah-buahan, buah kampung. Wah, sedap urut ni. Sedap lah. Urut, urut tradisional. Terus. Terus ke? Suka. Kita ronda-ronda aja, guys. Suasana Danau Kota. Pasar pagi. Rupanya ada pasar pagi. Selama ni saya tak tahu, guys. Rupanya ada pasar pagi di Danau Kota ni. Bukan bazar malam je, dia ada pagi ni. Dulu dekat sini orang meniaga pas Danau Kota. Sekarang dah pindah dekat tepi tasik tu. Sekarang dekat sini ada pasal ada kondominium ni, orang tak ada meniaga lagi dekat sini. Tak boleh meniaga lagi sebab ada kondominium ni. Ha, kondominium berapa tingkat ni? Ha, ada kondominium, jadi tak boleh meniaga dekat sini lagi. Yang sebelah dalam je boleh, dekat luar ni tak boleh sebab ada kondominium. Ha. Sambil-sambil membawa tamu dari Indonesia, Rehan dengan Ridwan. Suasana hari Minggu ni, kami jalan-jalan hari Minggu di Danau Kota. Suasana di Danau Kota. Waktu siang. Ha, time siang. Bukan time malam. Kalau malam biasalah. Ha, di sini orang meniaga dulu ni. Sekarang dah tak ada. Dewan Impian nama dia. Kondominium. Ha. Kanakan saya ada duduk sini ni. Lina. Ha, Lina dengan Najib. Itu kanakan saya itu. Apo tujuan? Kajo, kajo. Dak. Cari pitih. Lah bara bulan siko? 2 bulan. Ndak dulu pernah siko? Dulu lah. Oh, kini taraso lamak kamari liak? Taraso lamak. Iyo, iyo. Rajin-rajin karajo deh. Aman deh, Pak. Iyo. Bisuak interview datang lah. Bisuak interview datang. Jadi, Pak. Di restoran Maboba. Iya. Restoran 24 jam Danau Kota. Cito-cito apo? Cito-cito, Pak. Iyo. Jadi urang kayo, Pak. Jadi urang kayo, jadi pengusaha. Pengusaha apo? Mau kayo surang deh. Ndak ado usaha, Pak. Usaha apo? Nah, itu nan saya cari tu, Pak. Iyo. Anu, usaha ni, duit cari ni. Manggaleh nasi. Bisko. Ah, kurang, Pak. Iyo, aponyo? Jua rumah aja. Manjua rumah, developer? Yoi. Oh, gadang tu. Manjua rumah, developer lah cito-cito, gadang lah jo mode tu. Kalau cito-cito ko nak bali randah, kalau randah tu ketek alun lah tu. Iyo. Ha. Cito-cito ko harus tinggi. Tangguang jadi presiden lah. Iyo, presiden ndak usah lah. Payah tu, risiko banyak. Ko ilang pitih ko awak tu duo. Iyo tu, Pak. Iyo. Kami jalan-jalan di Danau Kota, guys, pagi. Ko nyebarang lah, siko. Ya, anu, caliak Grab lo, caliak Grab. Caliak Grab. Kami ka baliak ka rumah di Padang Balang. Sambia tadi, anu, interview, mancari karajo. Di ma tampek apo namo, Pak? Apo, kondo ko? Kondo anu ko? Kondominium. Cari kondo, takan kondominium. Dewan Impian. Dewan Impian. Ya, kondominium Dewan Impian. Tu ado tu ke kanan. Klinik Shifa sih, apa? Ah, beliau. Klinik Shifa. Shell Danau Kota, beliau ya. Tu taksi tu amuah tu nak? Amuah tu nak? Hah? Minyak tu, minyak tu. Ado penumpang, eh? Per kilometer itu, Pak. Per meter kan per kilometer. Oh iyo, nyo iko meternyo 5 ringgit sikonyo. Dakeknyo. Grab tu lagi mahal sabananyo. Ah, Grab lah, iyo lah, Pak. Iyo. Taksi ko 5 ringgit, nyo iko meter. Danau Kota, oke. Ngomong tu dah lain tu suaranyo. Kita istirahat kejap, minum dulu. Dari pagi belum minum lagi, sekarang dah penat jalan-jalan, kita minum dulu. Minum teh tarik di kedai Maboba, kedai restoran Maboba. Stesen minyak Shell. Danau Kota sini dulu untuk urang niaga malam, Danau Kota. Ini kondominium, dah jadi kondominium sekarang. Sekarang Danau Kota ni tempat maniaga tu dah pindah ke belakang, dekat tasik tu. Dekat tepi jalan di belakang bangunan ni, jauh lagi ke sana. Ha, sini dah tak boleh dah, Danau Kota ni dah tak boleh maniaga dah. Sebab orang dah naikkan kondominium. Suasana pagi ni di Danau Kota, guys. Ha. Pusat penjajahan Danau Kota ni. Ni pusat penjajahan ni. Pasar pagi ada ke? Pasar Tani ada. Dah, kita dah lalu tadi Pasar Tani, Danau Kota. Oke, guys. Merah tu apa tu? Berapa? Oh, itu pemerah. Wah. Menunggu kendaraan nak balik. Masih di tepi jalan. Di pusat penjaja Danau Kota ni. Pusat penjaja Danau Kota. Yang rindu Danau Kota, inilah video dia waktu siang. Ha? Itu je, Pak. Situ, Pak. Ha, tu? Mana? Betul. Kok? Iyo, macam tu, Pak. Kerabu ah? Oh, iyo. Oh. Kecek ko awak tingga di ateh mah. Nan maha ambiak bara? Bara, bara kanai? Sambilan, samo tadi, yo? Oke. Turn right onto Jalan 186. In 100 meters, turn left, then turn right. In 60 meters, turn left. Continue for 600 meters, then keep left at the fork onto Jalan 1. Ha, kan dakek jalan itu, nampak tu? Yo. Lampu merah tu kan, nanti bus stop situ. Dari pulang karajo jalan lai situ. Ambiak bus Padang Balang. Ataupun ambiak jalan, apo, bus ka KLTS. Yo. Ha, jalan ka apo? Continue straight at this traffic. Imak-imak je, ongkoh duit saketek. Iyo, Malaysia ko duit gaji emang gadang, tapi kalau ndak baimaik, diabihan siko je, santa abih. Iyo. Kan? Ha. Ha, cuy. Padahal susu satu tin tu 3 ringgit, yo. Ha. Itu pun cik sudu dulu yang masuk susu. Iyo, kan ado manih tadi nak. Iyo. Gulo lah banyak tu mah. Pasti gulo banyak. Plaza Idaman, Plaza Idaman. Gombak, Plaza Idaman Gombak. Continue for 200 meters, then turn right and continue on Jalan Jelain 4. Ko awak ngalih buah bak panjang kadai tu. Marcos namonyo ko. Panjang kan? Panjang kadai. In 80 meters, turn right and continue on Jalan Jelain 4. Ong Tai Kim. In 40 meters, Soale Pro Max. Bara bali? 1000 mati second. Second rancak ni, Pak. Ah, ni Taikim. Saya terang nggak baru. Terlibat event nggak? YouTuber aja lah, Pak. Bersih kameranya. Yoi dong. Isuak yang sabalah apak ko jadi YouTuber nanti gitu. Iyo, amin aja lah, Pak. Tapi lain deh YouTubernya, Pak. Buek lah lu. Iyo. Masuknyo video. Tapi musik jangan, musik tak boleh. Apo pun musik dia tak boleh. Dah sampai dekat pejabat Pos Gombak. Turn right onto Jalan Kampung Banda Dayak. Oke guys, terima kasih, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, subscribe, comment, share.